Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·simangni ia Garo Jawalwat YouTube channel-ko na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdep donangbo, jedakode angni video gital update ka·e gital notification-ko man·sona gita mo. Dakeming da·alni video-de indake ong·gen. Anga an·tangni face cam-ko ka·gija anga na·simangna joljol ia phone screen-o mesokatenga mo. Dakeming da·alni video-de ian ong·gen. An·chingni India country-ona Pakistanrangni cyber attack launch ka·gipani gimin ong·gen. Dakeming na·simangna anga joljol screen-oba mesokate on·angen. Maidake daka, maidake daka, uarangko na·simang niangna gita man·gen. Dakeming na·simangna joljol mesokate on·angen, an·ching phone screen-o niangna. Subscribe ka·bo Garo Jawalwat YouTube channel-ko. Namnigenchim ong·ode video-ko like, share ka·e dakchakangkubo. Bal ong·tenge donenbo aro na·simangni support-koba chu·gimik pilkumo. Da·ode anga na·simangna dake screenshot ka·emina maibagrangkosan mesokataigen. Mai gita, mai gita watatenga, bisong cyber attack-ko maike launch ka·aha. Maidake, maidake bagitarang dake attack ka·na gita man·a. Na·simangna anga joljol mesokate on·angen. Phone-ni gita mo, phone aro laptop-rang gita an·chingna cyber attack-ko watataha, uni gimin an·ching simsakna gita an·ching name dake dongsona gita nanggen. Dakeming na·simang maidake, maidake simsakna nanga, na·simangna uiate on·angen. Dakeming an·ching joljol niangna. Skanggipa nang·na indake ong·gen. Na·simangna mija skango anga first-o na·simangna video tariatahachimba mo. Ua video tariatgipao na·simang nikenggen. Maidake daka, maidake daka ia phone call ka·ani gimin mo. Na·simangna indake mesokatenga. Skanggipa an·ching India-ni phone number code-kode ma·siaba mo, +91 saba mo, +91 dakemina. Da·o Pakistanni launch ka·gipa, Pakistanni na·simangni phone-ko hack ka·na ba Gmail-ko aro data server-rangko, bisongchi data server-rang chu·ongjani gimin an·ching India-niko hack ka·emina jakkalna gita bisong launch ka·aha an·ching India-ona mo. Uni gimin an·ching simsakna gita nanggen. Dakemina bisongni phone number, da·o gita na·simangna phone ka·atgen, +92, first-gipao +92, an·chingde 91 saba mo. Bisongni maibode code number-de +92 ong·gen ne, +92, dakemina ge·sara, na·simang picture-koba nirorobo, picture-o na·simangna mesokatenga. Ge·sara ian ong·jok, 966 ong·gen ne, code number +966. Uan dakgipa call ka·genchim ong·ode, ong·gija dakeba na·simang receive ka·nabe cut ka·aibo, +92 a·bachenggipa maiba ong·ode Pakistanni phone number inemina na·simang ma·sina gita man·aigen. Plus first-gipao an·ching India-nide first-gipao an·chingnade India-ode, nibo picture-o an·chingnade +91 saba mo. +91 sa a·bachenga, bisongde +92 aro gnigipara ong·jok +966 a·bachenggen ne. Dakemingna ia phone number-nide ian na·simang ma·siengen, bebera·a mo. Dakemingna da·ode an·chingna phone gita link share ka·giparang mo, da·o gita Facebook gita link-ko share ka·gen. Da·o skanggipa anga dake na·simangna ia link-ko mesokatchenga phone-o. Nibo ian dake anga screenshot ka·emina na·simangna mesokatenga. Dake ian dakgipa link-rang na·simangna sokbagenchim ong·ode, na·simang mamung saloba ia link-ko click ka·nabe, click ka·ani pal bate report ka·emingna na·simang delete ka·e galbo mo. Report ka·emingna delete ka·e galbo. Report ka·na changjagenchim ong·ode na·a click ka·gijaba na·a indakgen delete ka·e galataibo mo. De click ka·gija delete ka·e galbo. Maina iako click ka·genchim ong·ode nang·ni data MB-rangko bisong hack ka·e ka·atgenok aro nang·ni je donga, nang·ni account-o je donga, phone-o mai donga, uarangko na·simangni maibako man·e katgenok. Uni gimin simsakna gita nanga. Da·o gita ia phone number-chi na·a bank account kulia, maiba daka, aro maikoba donengachim nang·ni phone-o mo, uan dakgiparangko bisong man·e ka·genok. Maina Pakistan-o, bisongni Pakistan a·songo maiba data server-rang komiahani gimin an·ching India-chiniko bisong hack ka·na gita ia data server maibako launch ka·aha mo, uni gimin an·ching simsake jakkalna gita nanga. Dakemina mairang gita share ka·gen, Facebook gita share ka·gen, aro gnigipara ong·jok WhatsApp gita share ka·gen, gittamgipa ian Instagram gita share ka·gen, brigipa ian ong·jok Twitter, bongagipa Telegram jakkalgipa Telegram gita, andakeming dokgipa message aro snigipa uan Messenger gitamo. Bang·batan message gita ka·rongbata, message gita ka·gen, inbox ua Messenger gita ka·gen, uandake ka·gen aro WhatsApp-rang gita skatang sokbagenmo. Uandakgiparangna simsakbo, indakgipa link-rang sokbagenchim ong·ode ramram click ka·nabe ne. Indake click ka·gija jakkalgenchim ong·ode nang·naba namgen, aro maming neng·nika gri na·a phone-ko jakkalna gita man·gen. Dakode hack ka·genchim ong·ode nang·a, nang·ni salsa data MB chipaba trong dakainok, salsa recharge ka·gipaba trong dakainokmo. Aro uasan ong·aija dingtang dingtang nang·ni phone-o donggipa kon kulia maiba dakgipa tangka dona, uandakgiparang gimikkon re·angaignokmo. Uni gimin simsakna gita nanggen, simsake jakkalbo. Aro ian dakgipa link-rang sokbagenchim ong·ode na·simang click ka·pajachina na·simang sakantikon mol·molamo. Indakeming na·simang name jakkalgenchim ong·ode na·simangnaba nama. Indakemingna ripengrang da·alni video-de iasan ong·aigen. Kan·dikgipa video-kosan na·simangna ra·baia. Indakeming nisengbe sakantikon mitelbea. Indakemingna re·baenggipa video-ko niangskana. Sakantinan. Bye bye.